Carabets. Jurasek unwaith eto ar croesiad. A Fidra mewn tipyn o le i gael ergyd. Yn ei rwyd ochr a y dorf yn cyffroi tu ôl. Mae Cymru llathan oddi wrth chwarae Tsiecia ar y funud. Mae'n rhaid chdi jyst mynd fatha cawr i trio cael rhyw fath o bloc ar hwnna efo dy ddwylo tu ôl dy gefn wrth gwrs. Daniek dda, Jurasek yn troi'n dda, yn troi'n gyflym ac yn ergydio ar postyn. A Daniek yn y diwedd methu casglu'r briwsion yn am ergyd, am gyfle. A campus. Y ffordd mae'n jyst agor i gorff, mae'n deutha Beach yn gol, dwi'n mynd i rei hon yn y gornel bella yna. Ac os ti'n cyrraedd yna, nei di ddim byd ar ei chawnt ti. Ond uh, lwcus i Gymru taro'r postyn. Czecia'n trio rhyw dacteg gwahanol. Jurasek ar gornel y cwrt. Jurasek yr ergyd! Ac yn rhwydo am gôl gan Mate Jurasek. Seigon hawdd i, i Beach yn gôl fynd am y gornel arall o lle mae o, ond mae o'n rhyw chwipio i ar yr eiliad ola. Agor i gorff i siapu fynd i postyn pella, a wedyn jyst chwipio efo cywirdeb a pŵer i mewn i'r gornel. Dim pwysau ar y bêl os dwi eisiau bod yn negyddol. Ar y bestiau aros ar lawr fyna, Tom Hill ar drosedd, a nawr mae'n gyfle i Luke Harris! Luke Harris! Arbed dros y trawst ac am arbediad. Ni gwthio i dros y trawst, Luke Harris. Yn anghrediniol wrth y postyn bella. Am gyfle i Gymru. Cyfle gorau'r gêm i ni, yr unig gyfle. Beck trwy'r bwlch, Beck mewn i'r cwrt, cyfle i ergydio, yn ochr gamu a bron mynd trwy goesau Horni Czech. Beck a'i ben yn ei ddwylo, lwcus i fod ar y ca, anlwcus i beidio sgorio. Dyna fflach o be mae o'n dan. Rhwng dau chwaraewr sgil a wedyn yn twyllo i fynd y fanna. Mae o'n gwybod ei hun, Lee, am gyfle. Beck sydd â hi mewn i'r canol. Mae Ashworth ar lawr. Ashworth, methu credu bod yna ddim penderfyniad wedi mynd o'i blaid e fyna. Mae'n cael ei dynnu nôl. Ond mae hwnna'n mor blaen o gic o smotyn. Dwi wedi weld tymor hyn. A mae'r dyfarnwr 5 llath i ffwrdd. Am bel. Jones. Ian gafel, o mae yn cadw ddi fewn ar dir y chwarae. Jones! A Beck oedd yno yn cyrraedd hanner eiliad yn rhy hwyr. Ti'n gwybod be, o'n i jyst a llithro tu ôl i chdi fanna i i ti fewn yn un. Gwych gan Jones, sut bod o wedi dod ar y cae. Mynd am y postyn, bell, oh, come on! Mae'n ymestyn, mae'n un anodd, yndi, ond unwaith ti'n cyrraedd i, mae'n gorfod bod yn gol. Colwill yn dod nôl yn awchu am y bêl. Hammond a Thomas. Thomas yn curo i ddyn. Thomas yn rhuthro'r ergyd yn syth at Ornicek sy'n gwthio i allan am gic gornel. Ond Thomas cael lawr ar gôl. Mae'n rhaid sgorio. Edrych am y curo ras tro 'ma. Mae di'r amseru redad yn berffaith. Oedd o'n siapio i gorff i reit i fanna. Mae'r golwg di darllen i. Mae'n rhaid chdi jyst symud y bêl un llath i'r ochr. Un cyfle ola. Michel. Dyrnu. Mae... Oh! Gol! Hornicek di dyrnu ar eilydd Cian Ashford sy'n rhwydo am ddrama hwyr. O'n i'n disgwyl drama hwyr a mi ddath hi. O, Matty Jones yn dathlu Suko Parek yn gandryll. Wneith o ddim anghofio hwnna. Maen nhw'n haeddu ar ôl ail, ail, ail hanner. Mae Beach, pel hir, oedden ni fel na. Edrych ar hon. Techneg, pen drosti, mae'n dod ar ei lawr, felly wedi dod rheoli i bach gwell, ond wneith o byth anghofio a taro pel fel yna eto. Campus i Gymru.